Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws na. Xws li hnub no ces kuv kuj ua YouTube ces mus muab nyiaj YouTube no ces kuv kuj muab tau me ntsis na. Xws li ntawm no yog nyiaj na, ntau tshaj plaws li. Ntawm no yog, ntawm no yog li 200 triệu, xws li 200 lab na. Nyiaj no yog nyiaj Nyab Laj, ces xws li 200 lab na. Rau qhov tias kuv hais ib pob no mas yog 10 lab, 20, 30, 40, 50 no, 60, 70, 80, 90, 100. Qhov no mas yog 200 lab no yog nyiaj no na. Xws li ntawm no yog qhov no na, qhov no yog 100 lab. Xws li no thiab na. Xws li cov no yog nyiaj, cov nyiaj 100 na. Ces hnub no kuv nyuam qhuav mus muab nram Western Union los na. Ces cov no mas yog nyiaj 100, nyiaj laj na yom. Ntsia na. Xws li cov no no mas yog tag nrho ua si cov no yog 300 lab. 359 lab na, tag nrho cov no na. Ces kuv yuav xauj muab rau nej saib saib puas yog nyiaj tiag os. Ntau npaum no na, nws ntau npaum no na. Ces cov nyiaj no mas yog nyiaj polymer xwb mas nws thiaj ci ci li qhov nej pom no, ntsuab ntsuab li no na. 390 lab nyiaj na, nyiaj Nyab Laj na. Leej twg tsis muaj siab ua mas rau rau siab ua, nej thiaj tau nyiaj yam kuv no na. Leej twg puas ntshaw nyiaj na, yog ntshaw mas siv zog na, thiab ho tuaj saib kuv cov video thiab. Es kuv mam li qhia tias vim li cas thiaj muab tau nyiaj ntau npaum no. Xws li ntawm no na yog, rau qhov tias yuav tsum muab rau nej saib nej thiaj ntseeg tias tiag los dag no na. Xws li no na, 100 na, 100 ngân hàng nhà nước Việt Nam no. No na. Ces kuv yuav muab tso hais tias nws ntau npaum li cas no na. Xws li no. Ces ntawm no ces kuv tab tom ua kuv tus YouTube, tài khoản Facebook, ces nej ủng hộ thiab na. Xws li nws tuag thiab no na. Ces rau qhov tias ib txhia lawv thiaj tuaj tso YouTube thiab ces lawv kuj pom hais tias kuj yog tau nyiaj thiab. Kuv pom hais tias yeej tau thiab tiag tiag li ntag. Rau qhov tias zaum no kuv pom tiag tiag li no lawm. Li no na, ntau tshaj li. Kuv nyiam kawg sab plaws yom no mas ntshe kuv yuav mus noj ib zaug nqaij ci nram kiab pov pov khawv thiab yuav lub koob thaij kim nyiaj xwb na. Li ntawd na, ces sib ntsib dua. Kuv paub hais tias cov no na. Ces li no na, sib ntsib dua na. Muaj sij hawm mas nej mam li, kuv mam rov mus thaij dua. Lwm zaus kuv muab tau kuv mam thaij dua na. Sib ntsib dua. Nyob zoo na, nej nyiam kuv cov video nej comment rau qhov no thiab. Comment ntawm no na. Chào các bác nhé, đây là tiền, đây là 200 triệu nữa. Còn đây là 90 triệu này. Đấy, tiền 100.000 này, tập đấy. Còn đây là 100 triệu này. Đấy. Thế nhá, chào các bác, chúc các bác mạnh khỏe.